Salam uşaqlar, rus dili 10-cu sinif üçündür uşaqlar. 2-ci bölüm, 5-ci deməli dərsimizdə burada. Arxitektor Budışeva uşaqlar. Niyə mən belə deyək də hər bir dərsdə yazıram məsələn 1-ci bölüm, 2-ci bölüm çünki 10-cu sinif və 11-ci sinifdə ayrı bir şeydən gedir deyə sıralama ilə. Məsələn, 1-ci bölümdə 6 dərs varsa, məsələn, yazıram 1-ci bölüm, məsələn, 1-ci dərs, 2-ci, məsələn, 6-cı dərs. Sonra başlayır 2-ci bölüm, 2-ci bölümdə də 6 dərs var, məsələn. 1-ci, 2-ci, 3-cü, bax, bu cür yazıram. Və videolarımda, yəni düzgün şəkildə yazıram ki, səhifə ilə yazmayın uşaqlar, yazırsınız ki, filan səhifə. Yazmayın uşaqlar səhifə ilə, mən urokla yazıram. 5-cidirsə, 2-ci bölüm, 5-ci dərs deyə yazıram. Bu şəkildə də internetdə də vurduqca onu yazanda çıxır, mən səhifə ilə bilmirəm, yəni səhifəni yazmıram. Ona görə də əsas uroqdur, hansı bölümə aiddir, məsələn 10-cu sinif, 2-ci bölüm, 5-ci deməli, dərs deyə mən elə yazıram. Və sizə də tapmaq üçün çətin olmasın. Yazırsınız ki, məsələn, mənə 5-ci dərs lazımdır, 11-ci, mən bilmirəm. Heç olmasa uşaqlar, xahiş edirəm, vaxtım gedir, gərək kommentlərdə baxam, hansı dərsin altında yazmışsınız, o mənim vaxtımı aparır. Bilirsiniz ki, 10 kitab paylaşıram, çox çətindir. Bir kitab deyil ki, məsələn, biləm ki, məsələn, o, məsələn 5-ci sinifdirsə, mən biləm ki, ya 5-ci, 6-cı, ya da 11-ci, məsələn, dərsin sizə linkini atam, çox çətindir. Həmi mənim vaxtım gedir, həmi sizin vaxtınız gedir, o qədər mənim çox vaxtım da yoxdur uşaqlar. Ona görə də yazanda yazın, məsələn, hansı kitabdır, hansı sinifdir, bax, rənginə kimi yazın ki, çünki 5-ci sinif ya 6-cı sinif kitablar çoxdur deyə rənglə yazırıq da, yəsən, yaşıl kitab, məsələn, mavi kitab, qırmızı kitab, yəni başqa cür yaza bilmərik, yəni başqa cür mən paylaşa bilmərim, çünki sizin üçün də çətin olacaq ki, tapa bilməyəsiniz. Belə, ona görə də uşaqlar yazanda həmi dərsin, hansı-hansı bölümə aiddir, yəni bu şəkildə. 9-cu qalan, məsələn, dərslər o qədər də çətin deyil, məsələn, uroq deyirsiniz ki, 7-ci sinif, məsələn, uroq 20-di, 25-di, bu cür gedir sıralama ilə. Amma 10-11-də uşaqlar, deməli, bölümlərinə, burada də müxtəlif bölümdə hamısı müxtəlif bir dərslər var. Gəlin, indi keçək 5-ci mövzumuza. 5-ci mövzu arxitektor Budışeva. Uşaqlar, mən oxuyum bunu, ondan sonra tərcümə edim. Arxitektor Budışeva. Выдающийся архитектор современности Заха Хадид – первая женщина, получившая высочайшую национальную награду «Золотую медаль» Королевского института британских архитекторов. Ее считают одной из самых оригинальных, необычных и самых успешных современных архитекторов мира. Возведенные по проектам Захи Хадид строения самых необычных форм находятся во многих странах мира. К последним постройкам архитектора относятся также гигантские комплексы, как Центр водных видов спорта в Лондоне, Оперный театр Гуанчжоу, Китай, Центр современного искусства в Цинциннати, Небоскреб в Марселе, Павильон Мост в Сарагосе, Аэропорт в Пекине и другие. Они представляют собой подлинный прообраз будущего, которое наступило уже сегодня. Сооружение талантливого архитектора Захи Хадид мирно сосуществует с традиционными постройками в разных странах. Эти творения настолько высоко были оценены, что в 2004 году она получила Притцкерскую премию, самую престижную международную архитектурную премию, которая равна по своему значению Нобелевской. Церемония награждения Захи Хадид прошла в здании Эрмитажа в Санкт-Петербурге. Ушахлар, сюрпятнадан гедер... Arxitektor Budışeva görkəmli, müasir, deməli, gələcək memarıdır. Deməli, burada Zaha Hadiddən gedir söhbət. Bu da çox, belə deyək də, görkəmli bir müasir memardır. Ən yüksək milli mükafatı Britaniya Memarlar Kral İnstitutunun qızıl medalını alan ilk qadındır. O, dünyanın ən, deməli, orijinal, qeyri-adi və ən uğurlu müasir, deməli, memarlarından biri hesab olunur. Zaha Hadid dizaynı ilə, deməli, ucadılan ən qeyri-adi formalı binalara dünyanın bir çox ölkəsində rast gəlinir. Yəni, aha, deməli, memarın son binalarına aiddir. Məsələn, Londonun su idman mərkəzidir. Guangzhou Opera evi Çində, müasir Cincinnati İncəsənət mərkəzidir. Marseldəki göydələnlər, Saragosada pavilyon körpüdür, Pekində hava limanı.
Onlar deməli artıq gəlib çatmış gələcəyin əsl prototipi təmsil edirlər. İstedadlı memar Zaha Hadidin deməli binaları müxtəlif ölkələrdə ənənəvi binalarına yaxınlıqda tikilib. Bu əsərlər o qədər yüksək qiymətləndirdi ki, 2004-cü ildə ən deməli nüfuzlu beynəlxalq memarlıq mükafatı olan Pritzker deməli mükafatı aldı. O da deməli Nobel premiyası ilə də mükafatı ilə elə bil bərabərdir. Zaha Hadidin mükafatlandırma mərasimi də Sankt-Peterburqda Ermitaj binasında baş tutdu. Bax belə uşaqlar, gəlin indi keçək bizim birinci tapşırığımıza. Birinci tapşırıqda uşaqlar burada deməli прочитайте предложение. Найдите утверждение, которое соответствует тексту. Biz burada nə etməliyik uşaqlar? Biz burada deməli cümlələr verilib, hansı cümlə ki mətnə uyğun gəlirsə onları seçməliyik uşaqlar. Gəlin indi baxaq. Золотая медаль Королевского института британских архитекторов, высочайшая национальная награда. Бәле дүзді, демәлі бірінде жүмлі мәтіна ұйғынды сече білерік. Одним из величайших видов искусства, которое освоило человечество, является архитектура. Ёх, бұрда. Ой, ёх, ту мәтінде. Необычные творения Захи Хадид находятся во многих странах мира. Альберта дүзді. Притцкеровская премия – самая престижная международная архитектурная премия, равная по своему значению Нобелевской дюзде. В каждый период истории создавались поистине выдающиеся памятники, обретающие бессмертие. А, нет. Икенчи тапшырык. Ушаклар бурда, нейна мәлейх. Употребите данные глаголы в третьем лице единственном числе. А, ушаклар бурда, демели... Получать, говорить, произойти, наступать, получить, происходить, произойти и происходить. Ага, сказать, наступить. Шалар, бурда, демели, инфинитив доверлив, яни, мастер форма доверлив, ты, фейлер, вя, без он, учунджу шахста, третье лицо, так халда, единственное число, да, язмалых, третье лицо, единственное число, да, язмалых, демели, birinci лицо, я, мен, sonra ты, сен, ikinci лицо, вя, üçüncü, он, она, оно, bilirsiniz, да, вя, o şekilde biz yazmalıyıq, вя, yanında da, əlbəttə ki, sualları olmalıdır, gəlin, kağız götürək, вя, bir yerdə yazaq, uşaqlar, так, iki, ikinci də, да, ага. Так, номер 2. Китабы да бу шакилда койм ки сизе да гюрсун, ушаклар. Ага. И бурда получать. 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 Получать, что делать. Я суала джава веришь, что делать. Получать. Мысалям, получать деньги, дерей, да, пул алмах, демейт. Сонра, что делает, получает. Уже үчінжім демелим. Үчінжі лицо, да, біз он дерей, да, мысал, он получает, дея. Ама тек халды олмалды. Угу. Так. Получает. Что делает? Что делает? Пушакель, да. Сумра, говорить, данный шмах, говорить, что делать, что делать, я сказал, что делать, говорить, без язра он үчінжі, демели, третье лицо, единственное число, да язмалы шахлар. Говорить и говорит, он говорит, я, говорит, что делает, говорит. Делает. Сора, произойти. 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 Что сделать? Что сделать? Произойти. И язраки произойдет. Произойдет, что сделает.
Делает я по шекельде. Сонра наступать, что делать? Что делать? Наступать. И что сделает? Наступает. Наступает. Что делает? Наступает. Да? Там бюрсадым я забилясын ұшақлар. Вен гелін кетчек. Өбәті сөзі получить. Получить, что сделать. Получить. И так. Получить яздых. Вя язрых. Язрых получит. Что сделает? Получит. Происходить. Яздах. Что делать? Происходить. И язрахки происходит. Происходит. Так, сказать. Что сделать? Сказать. И он скажет. Что сделает? Несовершенный вид, хами совершенный вид тафейлер, яни битмиш формада, битмемиш формада. И наступить. Ага. Что сделать? Наступить. И что? Так, он. Наступит. Наступит. Пущайте да я совсем шахлар. Так, кеча инди. И чунжу тапшырағымыза. Үште ұшақлар нейін әмәлісіңіз? Демәлі бұрда месте точек подходжай басмай сұлғылап. Демәлі фейлер беріліп, ұшақлар әр бір сөзді түзгін шәкілді фейл іштетмәлі. Бірінде де ұшақлар, каждое утро мы, бұрда да фейлер беріліп, встречаться, görüşmәйті, каждое утро мы встречаемся со школьной подругой на автобусной остановке. Хэр, демэлэ, сэхэр биз, демэлэ, синиф рэфигамлэ автобусная начагында görüşürük. Я часто встречаю этого старика на нашей улице. Мэн тез-тез, демэлэ, коджа кишины бизим кучэдэ görürэм, дия язмалых. Демэлэ, биринчи да, каждое утро мы встречаемся, язырсаныз. Сонра, я часто встречаю этого старика на нашей улице. Я зарсынас. Сонра,
İkide. Ya. Я burada свои книги положу. Собрать и собраться. Собрать demek toplamaqdır. Ve harasa hazırlaşmaq, собраться, да? Burada yazırsınız. Я собрал. Я собрал свои книги и положил их на полку. Мен öz kitablarımı topladım ve koydum rəfin üstə də, yəni rəfə qoymuşam. Летом мы поехать на юг. Летом мы, deməli, harasa gedəcək də, hara? Yazırıq ki, летом мы собираемся. Собираемся. Собираемся, deyə yazırıq. Sonra üçdə. Ага, üçdə yazırıq. Я редко, так, видеть, видеться. Видеть, görmək, видеться да görüşmək. Да? Я редко вижу со своими друзьями. Мен çox геш-геш öz dostlarımı görürəm, да, belə dostlarımı. Я редко вижусь со своими друзьями. Отец не видел своего друга почти 2 года. И видел, я без портаязра. Так, видел. Шекель, да? 44-та язра. Мы начинать и начинаться. Мы, язра, начали делать домашнее задание после обеда. Без, демяли, и тапшатлары, да, гюнуртадан сора башламышық. Хәлетмей, да, яни язмаға, хазырлашмаға дейлейсе. Мы начали. Начали. И здесь занятия в школе начинаются в 8 часов утра. Демяли, саат 8, да, демяли, дәрслер башлыр мәктәптә дия. Вот это язырки начинаются. Начинаются. Бу шәкелде язырсын, ушаклар. Гелин кесе 4-нче тапшырыгымыза, вақт итермәдән. Там яза билдиңиз. Составьте с данными глаголами предложение, употребив в первом лице единственного числа. В первом лице, первое лицо, единственное число, да, я змала. Первое лицо, да, я. То есть, да, я. Ве, любить, первый шахс, так там. Любить, бурда хамс, местар форма, да, верлив, да, неопределенная форма, я инфинитив, да, верлив. Любить, ве, не дя, я зарсан, я люблю. Я за, шахлар. Так, сурада джумля курмалы ушахлар. Номер 4. Я язар. Любить. Я сразу язрам ушахлар. Так, в первом лице, единственном числе нече улур. Я люблю. Я люблю. Сумра добавить. Я добавлю. Добавлю. Сура терпеть. То есть, мясо. Я терплю. Плю. Сонра спать. Ятмах. Я сплю. Ятрам. Остановиться. Даянмах. Я остановился. Остановился. И купить. Мяйса алмах. Я купил. Я купил. Ve bu sözlərlə biz cümlələr qurmalıq. Məsələn, birinci cümlə я люблю. Məsələn, yaza bilərik ki, я люблю. Я люблю. Читать. Романы. Romanlar xoşluyuram deyə ya da romanı. Sonra, я добавлю. Neysə, qatmaq. Məsələn, yaza bilərsiniz ki, я добавлю в суп зелень. Mən, deməli, şorbamıza güərti. Qatıram deyə bu şəkildə yaza bilərik. Я добавлю. Я добавлю. Суп, зелень. Sonra yaza bilərsiniz ki, я терплю, мən, məsələn, dözürəm. Я терплю эту боль, мən bu ağrıya dözürəm deyə bu şəkildə. Я. Я терплю эту боль. Эту боль, где я запилярсила. Сора ганса сёзды. Я сплю, мен ятра. Я сплю, мэсэлэн, на диване я захта. Мен диван да ятра. Я сплю на диване. Я сплю на
диване diye bu şekilde yazabilirsiniz. Sonra я остановился, мен даям, я остановился в отеле. Мен отель, да, яни галырам diye de остановился, яни ордаям. Yol gedirdim ve orada dayandım, yani de bu şekilde. Я остановился в отеле. В отеле diye bu şekilde yazabilirsiniz. Ve hansı kaldı? Я купил. Я купил yazabilirsiniz. Mesela мен erzak aldım de. Я купил. Купил. Купил продукты. Продукты. Diye bu şekilde yazabilirsiniz uşaqlar. Ve hamısını işlətmiş oluruq. Sözlərin. Daha keçək 5-ci tapşırığımıza uşaqlar. 5-ci tapşırıqda burada mətn var. Ve bu mətindən uşaqlar mən... Bu mətindən выделенные слова запишите в форме именительного падежа. Gəlin, мен ухуем, ondan sonra da deməli, bu, deməli, söz birləşmələrin именительный adlıq halda yazmalıyıq hamısın. Центр Гейдаралиева – современный культурный центр, ставший новым символом Баку и всего Азербайджана. Здание центра является одним из шедевров мировой архитектуры. На первом этаже культурного центра представлена выставка под названием «Шедевры Азербайджана». Здесь демонстрируются уникальные экспонаты, отражающие историю страны и ее культурное наследие. На выставке можно увидеть образцы наскальных рисунков из Губустана, древние монеты и ювелирные украшения, средневековые изделия из глины и меди, старинные экземпляры Корана, Библии и Торы. Среди экспонатов есть образцы народной одежды из различных областей Азербайджана, а также азербайджанские ковры. Здесь представлены старинные национальные музыкальные инструменты. Посетители музея могут услышать звучание каждого инструмента. Заха Хадид за работу над созданием центра получила премию «Дизайн года» Британского музея дизайна. Проект здания центра Гейдара Алиева всемирно известного архитектора Захи Хадид был представлен на фестивале мировой архитектуры, который прошел в октябре 2013 года в Сингапуре. Келин Инди, демели, Гейдар Алиев Меркезу, Шахлар Бах, Захи Хадидинде, дизайна депу. Ве келин инди бурда сёздерин хамсын шахлар именительный падежда язмалыйх. Gəlin, yazaq. Tak. Mən bu şəkildə qoyum ki, sizə də görürsün uşaqlar. Tak, dədə. Bir gözüm kameradadır ki, düzgün şəkildə olsun, görürsün deyəm. Yaza biləsiniz. Tak. Deməli, burada novim simvolum, именительный падежда, deməli, necə olmalıdır? Novi simvol. Novi simvol. Sonra, так, мировая архитектура. Ага. Sonra yazırsınız мировая архитектура. Мировая. Так, архитектура. Архитектура. Так, üçüncü de культурный центр. Культурный центр. Так, наскальные рисунки. Наскальные рисунки. Так. Народная одежда. Народная одежда. Народная одежда. А сонра. Каждый инструмент. Каждый. Так, инструмент. Инструмент. Так. Известный архитектор. Известный архитектор. Архитектор. И так, мировая архитектура. Мировая архитектура. Архитектура. Шагель Дашахла. Язарсангас.
şunu göstərə bildim sizə. Tak. Gəlin keçək növbəti səhifəmizə uşaqlar. Составьте диалоги по ситуации. Так, bunlar uşaqlar. Şifaydı, burada məktəbdədir. Onu edə bilərsiniz. 7-yə keçək uşaqlar. 7 və 8 edək. Burada nə etməliyik? Пишите слова в таблицу соответственно вопросам, uşaqlar. Deməli, burada nə etməliyik? Deməli, где, куда, откуда. Где – harda, куда – hara, откуда – hardan deyəcək. Və biz burada nə etməliyik? Bunları bu şəkildə yazırıq və burada sözlər verilib düzgün şəkildə, deməli, где, куда, откуда deyərək yazmalıyıq. Такси. Где? Куда? Откуда deyək? Откуда? Uşaqlar, burada где deyəndə sual где deyən предложный падежə aiddir. Bunu yanınızda saxlayın. Куда deyiriksə винительный падежə aiddir. Откуда deyə родительный падежdə sual verilir, düzdürmü? Gəlin, indi где? Gəlin, yazaq. Bir-bir seçək və yazaq. Mən kitabı bu şəkildə qoyum ki, sizə görsün. Где yazar? Где? На уроке дərsdə, например. На уроке. Во Франции. Где Франция? Во Франции. Sonra. Где? В метро. Метро, да. В метро. В классе. Где? В классе. Синифте. В школе. Так, в школе. Sonra. В маркете. В маркете. Sonra. Так, в маркете. На станции. Где? На станции. На станции. Так, Сора. Где? В компьютере. В компьютере. Сора. Где? На мониторе. На мониторе. Так. Инде куда? Язрах. Демели. Харадириса. Так, в Москву. В Москву язрах. Так, в Москву. Сомра. Куда? Домой. Еве. Так, на конференцию. На конференцию. На конференцию. Сомра. На почту. Куда? На почту. На дачу. Так. Куда? В Китай. Китай. Куда? Так, в редакцию. В редакцию. Так, в Канаду. В Канаду. И сейчас сказал, да? Куда? К другу. Dostuma, drugu. Qaldı, откуда uşaqlar? Onlar da seçək, yazaq. Так, откуда deyiriksə? Из Лондона. Из Лондона. Лондонан hardan? Из Лондона. Из интернета. Из интернета. Из интернета. Sonra, с площади. С площади. Так, из музея. Откуда? Из музея. Из музея. Из газет. Из газет. Со стадиона. Стадиона. Со стадиона. Так, из гостиницы. Из гостиницы. С фестиваля. Откуда? С фестиваля. С фестиваля. И из России. Из России. Bu şəkildə yazırsın uşaqlar. Mən görsədirəm. Dayandıra bilərsiniz və yaza bilərsiniz uşaqlar. Keçə 8-ci tapşırıqa uşaqlar. Burada pristavkaları. Pristavkanı predloglarla uşaqlar deməli.
arasında fərq ondadır ki, predlog ayrı yazılır sözdən, amma pristavkalar həmişə bitişik yazır uşaqlar. Da, atets pristavkaya görə sözlər dəyişir də mənası da. Məsələn, atets prişol deyəndə, şol deyəndə, məsələn, deyirik ki, gedir də, yəni piyada. Gedir, şol gedir və məsələn, prişol deyir isə, gəldi. Atets prişol sraboda deyir isə, deməli, atam işdən gəldi deyirik. Görürsünüz, nə necə dəyişir? Məsələn, uşul deyir isə, uşu u pristavkanı qoruqsa, deyirik ki, təm, getdi, mənim atam işə çıxdı, getdi. Düzdürmü? Məsələn, ataşol deyir isə, otoşol deyir isə, deməli, hardansa uzaqlaşdı deyirik. Daşol deyir isə, do yazırsa. Onda deyir ki, da çatdı, hansısa bir istimətə gedirdi və məsələn, gedirdi işə və çatdı, daşol. Zaşol deyir isə, məsələn, deyirik ki, mağazaya girdi. Zaşol, görsünüz mü? Bu şəkildə deməli, perişol deyir isə, perişol deməli, bir tərəfdən digər tərəfə yolu keçdi deməkdir. Perişol. Bu şəkildə deməli, sözlər pristavkaya görə dəyişir. Gəlin, indi burada da yazaq, uşaqlar. Burada atets prişol s работы в 5 часов. Deməli, burada pri yazırsınız. Prişol bir yerdə yazılır. Düzdür, bax, bu şəkildə yazırsınız uşaqlar. Bitişik şəkildə. Prişol. Atets prişol s работы в 5 часов. Atam deyir, işdən saat 5-də gəldi. Poist atashol at stansiyi. Atashol, yəni stansiyadan getdi. Oto şol at stansiyi в 3 часа, saat 3-də. Путешественники прошли долгий путь и решили отдохнуть. Deməli, deyir ki, səyahətçilər çox uzaq bir yolu keçdilər. Прошли. Прошли olur. Долгий путь и решили отдохнуть. Четвертый. Расул. Дошел. Уже burada до yazırsınız. Дошел до шахматного клуба за 10 минут. Он дайкия deyir, çatdı. Гости ушли. Поздно вечером. Гонахларымыз deyir ki, çox geçdə, yəni getdilər evlərinə. Школьники перешли через дорогу. Deməli, перешли. Дәшət күләйді бүгін uşaqlar бізді. Так, школьники перешли через дорогу и пошли в шахматный клуб. Burada да пошли. Deməli, шахматный клуба getdilər. Yolu keçdilər və шахмат, deməli, клубына getdilər. Путники отдохнули и пошли дальше. И пошли дальше. Sonra мать с дочкой пришли в маркет. Burada уже при yazırsınız. Пришли. Deməli, пришел, отошел, прошел, ага, дошел. Sonra ушли, перешли. Sonra, так, пошли, и так, burada да пошли, и тут пришли uşaqlar. Gəlin, onu mən tam yazım uşaqlar, çünki karandaşla yazdım yazmağını, amma nəysə, ürəyimcə olmadı. Так, 8-də. Deməli, birinci də yazırsınız, пришёл. Так, ikinci də отошёл. Отошел. Sonra 3-də yazırsınız. Так, прошли. Прошли. Так, 4-е. Дошел. Дошел. Так, 5-е. Ушли. Так, 5-е. 6-да. Перешли. Перешли. Birinci сөзді. Через дорогу, sonra пошли. Пошли. Так, 7-де. Путники отдохнули и пошли дальше. Так, и 8. Так, мать с дочкой пришли в маркет. Пушайкель, да, шахмар. Пришли. Язарсангаз. Беля, бешенде, дерсимиз. Деməли. Belə yekunlaşdı. İnşallah görüşərik uşaqlar. Sağ olun.